Aql-iken tusam-d la fête des bijoux-agi. Tura, ad wen-d-nini amek i xeddmen les gourmettes-agi. Tura, par exemple, tagi, ad s-txedmeḍ deux fils. Umbeɛd ad tebduḍ si tmecṭuḥt, umbeɛd ad timɣur cwiya cwiya, umbeɛd mi d-tewwḍeḍ ɣer tlemmast ad tleḥḥuḍ normal. Umbeɛd, deg umezwaru ad s-txedmeḍ l'arnaque, ad s-tebduḍ s tagi. Mi tekfiḍ yakk, ad s-txedmeḍ yiwen n wagi, bac ma ad teṭṭfeḍ akka, ad tcuddeḍ akka. Acu txedmeḍ, Yaru? Ha? Isem-is imawlan-ik, ini-d kan isem-nwen, dagi deg Ayt Yanni? Les Ogal. Ogal. Famille Ogal. Kečč tḥerceḍ leqraya? Ah. Tḥerceḍ? Ah. Ah, wwiɣ-t-id. Ṣaḥit. Ayen acu tkemmleḍ? Ad d-ttasen kra si Lezzayer, kra, kul ass kan ad yettruḥ. Ha. Yelha. Ɣef lawen, akken isem-iw Walid. Aql-iken di la fête des bijoux i yellan deg Wat Yanni. Ad wen-d-iniɣ belli telha, ad ken-yeɛǧeb lḥal. Aql-aɣ nxeddem les bracelets am-igi. Mxalafit. Mxalafit. Kul yiwen ssuma-ines. Yella 100, kul yiwen d asawen, 150, 200. Mi tagi lmerjan ṣṣeḥ, telha, n Wat Yanni xeddmen. Ad neckeṛ la famille Ogal i ten-ixedmen, i nxeddem ɣur-sen. Et merci beaucoup. Lḥaǧa, même tasarut-nni-ines, akken tettwaliḍ, teẓreḍ ara akk amek i d-ittili. Ulac akk s wuzzal neɣ lḥaǧa. Même la charnière, ulac uzzal daxel. Donc, twalaḍ amek i d-ifettaḥ, akkagi. Nekk ur bɣiɣ ara ad sxelḍeɣ lḥaǧa irkelli, uzzal irkelli, bɣiɣ ad yeqqim traditionnel. Attan tsarut-is. Et voilà, ad twaliḍ daxel amek yexdem. Atan. Yesɛa ara la charnière, neɣ ad twaliḍ uzzal daxel neɣ lḥaǧa. Bon, atan wagi d le coffre. Tzemreḍ ad terreḍ akk les bijoux-inek ar dagi, ar dagi akk ad terreḍ les tapis, ad terreḍ aqendyar n Leqbayel, ad terreḍ abernus, akken qqaren akk leḥwayeǧ-nni. Tella yiwet lḥaǧa diɣen daxel-agi, ilaq ad teẓreḍ, tzemreḍ ad terreḍ ddheb-ik neɣ lfeṭṭa neɣ idrimen, ad twaliḍ ar dagi, atan, muqel, akkagi d lqecc-ik, muqel. Leḥwayeǧ, atan, teffreḍ seddaw. Bac ur d-ittbin ara akkagi. Wagi nerna-yas évidemment nekkni. Akkagi. Mi ttfeṣṣil-ayagi iruḥ akken qqaren mi d zik, wid yettawin akk zik teslatin, wid akk yettawin. Mi wigi d les motifs berbères, ar kul même l'arrière, isculpté ar kulli, s ufus ar kulli. Wagi d axeddim-iw nekkini, d nekk i t-ixedmen, nekk i s-yernan akk annect-agi, ur bɣiɣ ara ad sxelḍeɣ lḥaǧa n Ccinwa, neɣ akka, kullec s usɣar. Akken tettwaliḍ dagi. Wagini diɣen-ik-id yettaṭṭaf deg lḥiḍ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ nekkini fkiɣ-as udem ukufi. Atan wagi daxel akka tettaǧǧaḍ leḥwayeǧ. Évidemment, ad as-iɣelleq. Ur t-id-nniɣ ara kan. Wagi ad tesserseḍ fell-as ad teqqar, évidemment, usawen i d-ittili, akkagi. Wagi daɣen c'est des motifs akk berbères. Wagi ad tessafeḍ les motifs i gar tewwura n zik, atan. Wigi, wa amek i tebɛa rkulli-kit. Wayen ata rkulli-kit. Wigi akk d imeqyasen rkulli, tebɛa rkulli. Wigi akk ad ten-tafeḍ rkulli la robe kabyle, ad ten-tafeḍ le tapis, atan akkin, tettwaliḍ. Akka. Dagi atan nesɛa un artisan qui n'est pas présent, mais par ses objets, il est là. Donc, c'est un non-voyant, qqaren-as Lwennas Kebbiri. Netta n Meqleɛ, le village n Mesloub. Alors, il a perdu la vue à l'âge de 30 ans. Et depuis, yeḥfeḍ ṣṣenɛa-agi, la boule magique i s-qqaren. Et ixeddem des objets qu'on utilise quotidiennement deg yexxamen et tout ça. Llan les coffres, llan les porte-stylos, les porte-serviettes. Mačči d lḥaǧa zeɛma yeqqimen ur tettnuzu ara. U yerna c'est des beaux objets. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa.